Mukhulu shase nga khulula khwakanyakho khuryo. Shine shama khunangisa. Ukanera omusani washanyuka nyuka nyuka ta. Ah, mukhulu shase shino ari shirure mubyayo eshitsa ari mubundu. Mukhulu shase nga nano khubolera bumitso bwase bulimo tsimbwi. Bumitso bwo bwanafuwa. Bwanafuwa, yes. Bunyala khuyesesa omukhasi wo ta. Exactly. Basi basi. Abe nalombelekho nandi mukhulu shase. Manyawo Wano wetulaga. Yetekho bumitso. Nguyetekho bwana bukubo bwana butama. Like kale. 70 years old man. Nase nukari khuba omusani nenga shino shikholanga efwe khubasani khubasani. Ehe, ehe, ehe. Mulamu wengo wabona ali mubita. Ukhukane nguyetele mulamu khuwesa. Aha, iyate wakhatikala buyo borwa shasi. Wakalekha Mukhulu washasi. Wakalekha khwasiya busa chororo wakalekha bumbusi. Ukhukane ngukhope bumitso. Mukhulu washasi. Ya, Ngukhope bumitso. Ngopa bumitso ni shiba kari ase ni nawe. Nguyetele mayi we masya nawe ofunekho lisanyu lyomwana mungo. Eh, ari Ya ya ya. Mukhulu washasi. Nakhukwa mushifuba nawunyile ikoti. Unyowekho mushiko. Ya. Kumuze kwe khuwunya bibiko mushalo kushilimo namasendi khwama nga latrini drainer netsa abandu bawanya busa mubiko akama khuwunyisa eshiko ushiwunya eshiko mukhulu washasi. By the way, shikali khole khuba khwimbi khubira busa khunakhalonde khutsikira khalondo tsenjawulo. Latrini drainer muwamba watsukha wamufunile mutsukha busa mushiko. Ngabe shikana khwitsula shakama nga shiwunya sharuramo embunye embiyo. Silingi ndini tsiri utya busa murole paka bari wamaki hardware wefunila latrini drainer wakama bindu bye khuwunya ekoti wingiye ni tsinanga mushiko ukobola ori khuwunya busa kwamukhalanga tsimuma. 70 years old man. Nina bino byokhwabula tsinanga wanywa wasunga khundu newengila mushiko papa ebyo byaba neyane shebumitso khukhopa netsenganikhamo nomukhasi wase. Ne ya ah shibakari ase ni nawe wabanja bachelemanga ni bali kasito mixinga mo Anyawa muchele. khasisowa she. Ana khasisowa she. Mukhulu wase ase. Wanji. Khashibalayisa nabe wafa joro khubusidi Ah, tawe. Mukhulu washasi. Ngane shindu shino shichele khubusali bwase ni nawe. Mukhulu washasi. Ngane akhandu khano khabenga kharamisa butwela bwe. Ndabukhuta itsa khukhopa busindisi bwase itsa bukhopa ina khuyetela omukhasi khuyesa ofunekho lisanyu lyomwana kali kali kali.